الزلف الأول طون ويس 115 ونكريتيكا تيكل تاوين شريف مس شريف ملال أكن تزغام ياك أتان 21 غشت أرثو ياكا دي ساكي إكين هدرا كثورا قلاغ دي تسا دا عشرة شطنبر ذا قويني منقار أسوندذ نلاز نار جراف دو لافان تزغام يك ذاك الشريف ملال ذوين يقلان داس الوين جيسكا يتوا حبسن كي تقارن فرانسيس بريزدون لا جيسكا ديستيتوي يتوكس ذا شكي غاد نوالي نكذ كمال لامباغي ايوا شو يخدم شريف ملال اسوند اكي نلاز نا كاف دو لا فان ذا شو انحبو سكينس يديلان سي ماشي حاجه نحبوسه الحريص يديلان فلاس سي شطنبر 2021 تواقلا سينس كوسنايا اكدو نحبو سينس ذا شو يقلان سفير يكون وانشتكين ذا شي كاد نزرك مداكل كمال لامباغي الصلاظ نغ سيني غازوش لك كمال زولا رشيد زولي كان ديتولا أكيد ثيد الزوارة كمال القوال ثوالد ذاكن ثواشوت نشريف ملال ثمنديون نقول غور عندك كان تساميك ثواري ثيدي إلا مثسن شريف ملال تزغب ذاك يلاد الحرس في اللاسي شطنبر 21 لما ذا سا يقلد ونشتكير سلحبسينس تسبيوين يدفكار ثواشول تكير ملال ذي قول غور يدفكار ذاكن سبب ناس l'appartenance à un groupe terroriste et atteinte à l'unité nationale. J'ai qu'une zbandra on va نعرض كي كنفهم ذا شو قلنا نسفير ونحبو سكين شريف ملال شو يجن شي ملال هذا خدم اسوند ذكية نلاز نا لو غياب دو لا فان سقسيوهم زوريها كمال في دينار فرانسيس quels sont les dessous des cartes de l'emprisonnement de شريف ملال. الور رشيد اسقسي كم زوارو اشو زمري دينير باللي زعما va placer le contexte de l'arrestation de Mellal, de son emprisonnement, strad à la veille on peut dire presque de l'autorisation de la période ni année GSK بغا استفن اللي غتزنزن et mobilise. Donc Mellal, s'il a été emprisonné parce qu'il a dérangé aussi des intérêts et il a manifesté son attachement à la question identitaire du club. Et ce qui n'est pas vraiment, on va dire, qui a aimé le pouvoir algérien et ce qu'il a fait destituer et وكنا داوين يوث نترباث نسدان جي اس كا اني قريب اتشمن لا ديفيزيون 2 الميدين روحن يوكن قلنا لي سيبورتير دويذاك اي عاون جي اس كا يوكن تقيم قحريشه مزورو سينو لو كان د ليكيب ني عدان اي قيمن الى جي اس كا اتن لا دوزيام ديفيزيون ce qui aurait dramatique pour toute une région. غردا غنت Mellal, il est victime d'une propagande, principalement d'un pseudo-journaliste ويتوغي لنا عروش يروح الى نيغوسيي الواحد الحكم وين à chaque fois يبغى اسيستنت Mellal son appartenance à un mouvement indépendantiste et c'est pour ça scolène justement l'accusation, le chef d'inculpation appartenance à un groupe terroriste et atteinte à l'unité nationale. Et en même temps, bien sûr, Mellal, en quelque sorte, il est victime d'une lutte clanique et parce qu'en même temps, dans Mellal Darat, ce n'est pas quelqu'un qu'ils peuvent manipuler, c'est quelqu'un qui agit selon sa conscience, indépendamment des luttes claniques, et son indépendance lui a coûté justement son emprisonnement. Voilà, Rachid, soumettait des choses qui chiffrent l'emprisonnement de Mellal a dérangé pas mal d'intérêts et en même temps, je pourrais dire, c'est sorte d'un acharnement qui n'est pas justifié et qu'on pourrait dire que c'est plus des raisons politiques que
بارابور او دو افير ناس نطن باسكو تا لافير نتا مزواروث تينا لابارتونونس ان جروب تيروريست اي اتانت لونيتي ناسيونال غير لا دوزيام افير سوا ديزون تاع لا ريلاسيون واحد القديشي سي زافير ني لا يتو يخدم مثل توق الالمان هكا الرشيد باش يعني يوني دي ريزومي والاسونسيال ذا شو يديوين لاريستاسيون ملال بوركوا سون امبيريزونمون خاطر دوين اللي لا اكسيونير دوين اللي كيف دي زانفورماسيون il était contre la vente du club ou céder le club à Mobilis ونزرا باللي Mobilis une entreprise comme ça étatique نزرا باللي دا شو المعناش جي اس كا غادي داوين هو بغانا تجري وذا غونت بغانا سكسن جوستمون الروح نسعى جي اس كا كي ديستينغ دي زوتر كلوب هكا رشيد سومتا ذا شو يزمري دينيون ذا شو السبال الكونتكست نديوين ملال الميداين يوفد ديمانيس قلحبس تنمير كمال سيدة شيف ملال وين نسند وين يسان تقبليت الحوم ذك ذمنيس ذا شكيتي جان حمل انتيك يقبليين ونولا اسفريك نا لا جيسيون إنس نجياس كاثي بلاد تسيجي ماضي جيرزن ما ذك سوير غلنا ونا سوير اجي غلان يبويس تصي دي بوين جياس كان شكون يبوي تاموسنيس افقبالي في جلان البوليس اكتماجيت يعني غنيس اسفريك سول ذم اثرنا لا جيستيون مودرن كني الحوت ثموران عثير با ثم قرانين دوينيك سان ثير مي تاطاس اشكو اللي تيدير ذي الالمان تيموسني وين كو دي بوين سي ثموثك اي مخران مضال اسقسيو السين كمال هو يفنق دينير ايوا شو مشرف من ثلاثة ثلاث مراوك نادي واحد سندن لاز نار غاف دو لا فا ايوا كن هاث از سلن اما كلا ديني غادي ابوها شو تكال بطلكين ايدير لين في الليل سقسيو كيما زبطي راس فرانسيست pourquoi n'a pas d'autre choix que de recourir à la grève illimitée pour faire entendre sa voix كده سقسيو كمال Rachid, c'est vrai, la grève de la faim, c'est l'ultime recours. D'abord, c'est l'ultime recours. Et il y a une discussion qui il est défendu par des avocats. Mais il y a plus de communication, il y a l'incommunicabilité. Donc, il n'a pas d'autre choix que de recourir et la grève de la faim. C'est le fait qu'il ne soit pas entendu par le juge d'instruction, le prolongement pour une deuxième fois de mandat de dépôt. Donc, il n'a pas d'autre choix que de faire son la grève de la faim. D'autres moyens et la voie traditionnelle ou le soufrara. Donc, il a قصد دي روح et la grève de la faim. Mais شو العالي ونادي فهميون دا شو واش خدمن امدانا لا غريف د لا فان ذا شو المعنى سنا مكيس خاطر سي فري لا غريف د لا فان سي ان اكت راسيونيل باسكو بورت دي ريسك quelqu'un peut avoir des séquelles لانت لي غريف د لا فان الصوت نتا الميدان توطي الموت نزرا كمال الدين فخار ملي كيخدم الميدان الصوت يوكن يخدم لا غريف د لا فان يوكن يموت دونك مي دا شو دا غنت لوتر ميساج دا شو ديزن اللي بغا يزيون يدي الصوت يون ام شريف ملال ديني ولا غريف د لا فان تسعى لوبجيكتيف ديفيي اي دو فير بوجي لي شوز باسكو بدي لي يون عينت ليا ليبويزمون دي مويان اي دو فوا تراديسيونيل الى يون ادي روح سي الديرني ريكور اون فادير يوكن يون صوتي سد ادي الحق وذاك نتاع ناس مثال pour réparer une injustice. Donc, l'incommunicabilité, c'est-à-dire l'opération traditionnelle d'où il va opter pour une solution extrême, donc non violente, qui est la grève de la faim. C'est vrai, mais aussi c'est une forme de violence envers soi et non pas vers l'autre. C'est pour alerter l'opinion publique de l'injustice que quelqu'un subit. Et c'est pour aussi une certaine conscientisation
populaire et pour susciter l'indignation et convaincre l'opinion publique de la nécessité du soutien. Donc, sur un plan symbolique, c'est frappant l'imaginaire collectif parce que c'est d'abord aussi une question éthique parce que ça suscite une certaine inquiétude à خاطر la grève de la faim qui porte des risques. Donc, il y a cet ordre-là éthique. Donc, éveiller la conscience collective s'impose pour qu'il y ait d'abord une compassion de la part des citoyens, mais en même temps procéder pour qu'il y ait l'inversion de la décision et que le message passe envers les gouvernants. Mettre donc le doigt sur les injustices du système, l'urgence de modifier justement tout ce qui est comme structurel et il faut qu'il y ait une réparation et de revoir justement les méthodes les méthodes, on peut dire, pour y aller réellement au fond, rendre justice dans toutes les affaires. Donc, c'est pour ça que la grève de la faim aussi, c'est l'expression d'une situation intolérable. Et la question aussi de changement de mentalité, ça soit par rapport à la prise de conscience des citoyens, mais en même temps dans les institutions de l'État. Nous avons aussi dans le communiqué de la famille de Mellel, il y a eu l'enclenchement de la grève, parle d'acharnement judiciaire et en même temps, c'est deux affaires qui l'appartenance à un groupe terroriste et atteinte à l'unité nationale, ce que nous avons dit Mellel, Machid Winilen, on va l'accuser de ces chefs d'inculpation. Donc là, l'autre affaire, c'est par rapport à ces affaires commerciales. Donc, ce sentiment d'injustice qui a poussé Mellel à recourir à un ultime moyen qui est la grève de la faim. Voilà, Rachid, داش يزمريدين يون داش يصوتن Mellel هادي خم لا grève de la faim غير داشو دانا مشيس. Donc, on va résumer l'essentiel. Un, c'est le sentiment d'injustice. Et deux, c'est d'alerter l'opinion publique. Mellel, il subit une injustice et il doit être soutenu pour une meilleure prise en charge. Voilà, Rachid, سومتات داشو يزمريد يهضر يون في فين يشد الى غريف د لا فان غير داشو ذانا مشيس داش يبغي يدي الصوت ذيزن ملال اما لي زوتوريتي اما يمدانن يوكل il va mettre زعما ثاني لي زوتوريتي devant le fait accompli خاطر اونكلونشي اي غريف د لا فان بور دير ولاش مولي زرا باللي تسعى لي ريسك اي سي بور سا كو ماشي تلوف اللي سهلا يويد l'appel de détresse de Mellel Nesnani, il doit être entendu. تنمير كمال لكن خدم يال تكل تسقسي ونقاو ذا شو هي المذن إن زمان نسوفا سق وسند أكين نلاز على غير دو لافان إديسكر شريف ملال وكذا سقسي ونقاو دونك فرانسيست quels enseignements tirés de la grève enclenchée par شريف ملال. Alors, la chose vraiment, on se pose la question, la direction actuelle de la GISCA n'a rien fait pour soutenir Mellel ou n'a rien vu comme communiqué ou autre forme de soutien. Dans les coulisses, donc vraiment, c'est une question qui est posée. Deuxièmement, ce qui est positif, on vient de lire dans les réseaux sociaux un communiqué de la famille de Mellel. اني ملالي غراد دي في غريب كالسقار محبوس لا غريف دو لا فان زرا باللي الياوي دي زونسيان جوار غروي ذاك يخدم ديدسن ام عبود نغد عبد السلام كمال عبد السلام دونك هو تصويت لي زونسيان جوار دو لا جي اس كا نغد لي سوبورتر مره قرناس ادي حبس لا غريف دونك d'après le communiqué de la famille, Mellel يحبس لا غريفيس de la faim
لو 9 سبتمبر. وذا غونت الكومينيكين نغراني باللي الى ils ont remercié les soutiens de Mellal et les collectifs d'avocats. دونك زمريد نيني دا غنت باللي لو دوز ملي كان تغري نزمر يونا دي خدم خاطر ايتو بعد نهار تغري ملال وكان تحبس لا غريف. دونك دونك une bonne nouvelle que Mellal il a arrêté sa grève. Et je pense qu'il y a aussi une autre information باللي Mellal va être entendu par le juge d'instruction le mardi 12 septembre, qui est une bonne chose. Justement, la situation va se débloquer. يملل أمكانيس ماشي الحبس يودا ديلي ذيلي ودقل. il va gérer au sein de la GSK. Donc l'appel norme voilà vraiment il a dans le contexte régional actuellement, l'Algérie de plus en plus isolée vu l'atmosphère. هذا بو الجزائري ودي عاود جري الشرطاس ادي السفوغ شرن نمحباس نراي نيلانق الحبوسات وملل ادي فو اخاطر امشانيس جاسكا اخاطر ديون نيلاني بغاني ديوي ان بلوس دون لا جيستيون يوكن جاسكا اتوغال ان كلوب امزيكاني ان كلوب دو تيتر. دونك سي بور سا ك زمريد نيني باللي ادب الجزائر الى قاس شرا العقل خاطر سي با نورمال tout un état, tout un arsenal d'état va s'acharner contre une petite personne qui a eu le courage de laisser l'Allemagne avec la qualité de la vie, avec tous les moyens il va jouer un rôle d'intérêt général parce que à la tête d'un club, un grand club MGSK, ماشي الحاجه اللي سهلا خاطر انت ثوين il est passionné, il veut apporter un plus. إثمورثيس الى كابيلي ثمازغاس ومثا خاطر جاسكا ماشي كان c'est un club de football mais c'est un club chargé de toute une symbolique identitaire. Et GSK, il n'est pas juste un club au sein de la Kabylie, mais il est supporté au sein de Tamazgha d'une manière générale, l'Afrique du Nord, mais en même temps, il a aussi même des supporters à travers l'Afrique. Voilà, Rachid, داشو زمريد نيني يعني داشو زمريد ديكسيون تمسيرت فين يشدن الى غريف دو لا فان اي دو ملال اي سون امبريزونمون. دونك ثورا هذاك قيم ضم مشوار نت دونك كيحبس لا غريف دو لا فان ثورا قيم مشوار يطون دا شوت سي سا ليبراسيون ملال امكانيس ماشي الحبس امكانيس ادي الدفاع ادي لي ذيلي ودوغال اجاسكا هاكا الرشيد تمسيرين واحد تغري نزمات ديخ يون اسا تنمير كمال سيدت مكني لا نسالا يمكن ديك نهار خدمت هاد قلتك دي بض نخضر صراحه سيتوا شو تنملل ذاك شريف ملال يحبس اسند نلاز نال الكاود لا فاينس وذاني صراحه انه كيف دنا ثقاريك مازال من نوع يتكمل مازال نكمل وكني ما تشحاش انت من ساعه ميكو قال لان ذي الحبوس سنتسرحان سلمعجلان دوطون بلوس فين ديبون دا سالي دارنيير ذاك un expert en droits de l'homme de l'ONU, un envoyé spécial de l'ONU les droits de l'homme نزل فان مذان ذي روح على الجزائر وكان ذي سفقد لي حاله نزل فان نومذان ذي تموت كان زغدا كمال ذي سكوسنايا من كل سكوس اكيد نتولي كاتورا انقار ذاك l'ONU de plus en plus préoccupée par la violation des droits fondamentaux en Algérie كي تولي مكان وكيس قسمل l'ONU اما 2021 2022 تو غادي ندير نوايض وثلا 23 دونك نسالم ذاك هذا فو الجزائر هذه مقرم في السرح ياك وقد قلنا ذي محبس يانسن شريف من الكاميرا نايت السيد لوناس حمزيان ذويا كان نسارة ثقرة تسلطة كي نتمور ليا كي غف مثلا كي نشي ملال كمال أماري ذكوتونا كي ويس 115 نكريتي كا يسيان مليل ذوتونا النظام ذي سنتا النظام ذو ما والنظام أو دينا قيمة ذي ثلوث